Merhabalar hanımlar. Hepiniz Elçi Sepetim YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere hanımlar bu güzel tülbentime yeni bir model hazırlayacağım. Çıtı pıtı bir model. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme alayım. Modelime başlayayım. Evet hanımlar, şöyle alt tarafımı hazırlamıştım. Hemen şöyle zemin rengimi iğneme aldım. Şöyle ilk zürafamdan sabitledim. Hemen bir diğer zürafama geçiş yapıyorum. Bu şekilde. Hemen bunu içinden tam ortasına sabitleyeceğim. Burada bir tane minik pırpır hanımlar. Şöyle. Tekrar içinden tam ortasına sabitleyeceğim. Bunu 3 sıra çıkacağım. Tekrardan aynı yere batıp minik bir pırpır. Şöyle 3 sıra çıkacağım hanımlar. Şöyle. Şöyle hanımlar. Tekrardan aşağıdaki yuvamın içine sabitliyorum. Şöyle iniş yaparken ipimi ne bol ne de gevşek hanımlar bırakmayın. Şöyle çok sıkmayın da. Hemen burada 2 tane zürafa. Şöyle. Tekrardan ikincisine geri dönüyorum. İçinden geçip tam ortasına şöyle sabitledim. Yine aynı şekilde burada minik bir pırpır, tepesine 2 sıra daha çıkacağım. Şöyle hanımlar, bu modelin ara yolu olacak. Modelimin alt kısmı hepsi bu şekilde ilerleyecek. Şöyle hanımlar. Şöyle tekrardan ikincisine geri dönüyorum. Bu şekilde. Tekrar yuvama iniş yapıyorum. Şöyle. Yine burada 2 tane boş zürafa geçeceğim. Yine bunu şöyle 2 sıra çıkayım. Burada birleştirme yapacağım. Şöyle hanımlar, bunu 2 sıra çıktım. Hemen şöyle tepesine sabitliyorum. 3. pırpırı hazırlamayacağım burada. Hemen şöyle
Bir diğer dağı aldım hanımlar, şöyle tam ortasından geçirdim. Şöyle sabitleyeceğim. Şu tarafa hanımlar çok sıkmayalım. Üçüncü pırpır hazırlamak için birazcık şöyle bırakalım ipimizi. Bu şekilde. Hemen burada hanımlar çok büyük olmayacak şekilde bir tane yuva hazırlıyorum. Şöyle bu kadarı yeterli. Buraya modelimi hazırlayacağım. Şöyle hanımlar göstereyim. Direkt iniş yapmıyoruz hanımlar. İkinci yaptığım pırpıra şöyle içinden geçip sabitleyeceğim. Burada da 3 sırayı tamamlamış oldum bu şekilde. Bunu da tekrardan şöyle yuvamın içine sabitliyorum. Buraya hanımlar modelimi hazırlayacağım. Şöyle tekrardan ara modelimi hazırlayayım. 2 tane zürafa. Ben hemen şöyle bir 2 tane daha hazırlayayım. Şöyle hanımlar hazırladım hanımlar. 3 4 5. Şöyle 5 tane hazırladım. Altıncısına hanımlar şöyle burada hazırladığım gibi 2 sıra çıktım. Üçüncü sırada hanımlar hemen şu yandaki dağımızı alıp şöyle ikisini bir birleştiriyoruz. Biraz ip boşluğu bırakalım geri inmek için. Burada şöyle yuva yapacak şekilde minik bir pırpır hazırlıyorum. Çok büyük olmasın hanımlar. Şöyle bu boy ideal. Hemen şöyle tekrardan ikinci çıktığım pırpırıma şöyle sabitliyorum ve yuvamın içine iniş yapıyorum. Şöyle hanımlar ipim yetmediği için bunu sonrasında devam edeceğim. Hemen şöyle motifimi anlatayım. Krem ipimi iğnemi alayım. Evet hanımlar şöyle krem ipimi iğnemi aldım. Hemen şöyle ters çeviriyorum hanımlar. Tepedeki pırpıra şunu en köşeden şöyle sabitleyeceğim. Şöyle tam köşeye geldiğinden emin olalım. Buradan şöyle sabitleyeceğim. Şöyle ön yüzüne çevirdim. Şöyle hanımlar bu boylarda bir tane pırpır hazırlıyorum. Hemen yuvamın içine sabitliyorum. Buraya kel olan çalışacağım. Şöyle yuvamın içine sabitliyorum.
Şöyle bunu hanımlar 4 sıra döneceğim. Şöyle bir sıra döndük. Şöyle 3. sıradayım. Şöyle bu modeli hazırlarken hanımlar, şunu hanımlar ilk yaptığınızda zorlanacaksınız. Şöyle hanımlar, zor olan buydu. Bunu kenarda yapmak biraz zor. Şöyle motifin geri kalanı hanımlar kolay ilerliyor. Hemen buraya bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, tekrar bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, pırpırların boyları farklı. Şurada hazırladığım Keloğlan'dan çalışacağım buraya. Hemen bu pırpırın etrafına şöyle çevirdim. Tekrar yuvamın içine battım. Şuradan sabitliyorum. Tekrar döndürdüm. Toplamda hanımlar 4 sıra döneceğiz. Şöyle ikinci sıramızı da hazırladık. Şöyle 4. Hemen şöyle kenara doğru iteleyeyim. Bir tane daha hazırlayacağım. Buraya yine bir tane pırpır. Şöyle hanımlar, iki pırpırın boyunu aynı tutmaya özen gösterelim. Tekrar buraya bir tane pırpır. Buraya yine Keloğlan çalışacağım hanımlar. Şöyle yine döndürdüm ön yüzüne. Şöyle hanımlar, sonuncusunu da sabitleyeyim. Hemen şöyle elimizle şekillendirelim. Bu kadar hanımlar. Hemen sarı ipimi, iğnemi alayım. Bunu keseyim hanımlar. Evet hanımlar, şöyle sarı ipimi, iğnemi aldım. Şöyle hanımlar, şu iki tepedeki pırpalara nakışları vardı. Hemen onu şöyle göstereyim. Şöyle ilk pırpırımdan, pardon, ikinci pırpırımdan sabitliyorum. Tam ortasına hanımlar. Burada bir tane pırpır. Şöyle tepesine sabitliyorum. Bu şekilde hiç ipimi koparmadan bir diğerine geçiş yapıyorum. Evet hanımlar. Şöyle bunları keseceğim. Şöyle hanımlar, ben modelimi tamamlayayım. Son haliyle buradayım. Evet hanımlar, şöyle ben modelimi tamamladım. Hemen şöyle de göstereyim.
Şöyle hanımlar. Şöyle hanımlar, modelin arka kısmı bu şekilde. Hemen şöyle yandaki duruşunu da göstereyim. Şöyle hanımlar, dolu dolu bir model oldu. Bu şekilde. Şöyle de göstereyim. Şöyle alttaki beyaz olduğu için şöyle renkli olarak göstereyim. Bu şekilde hanımlar. Tasarımı bana ait. Hemen bu güzel modele hanımlar bir fiyatta vereyim. Hanımlar, sık yapıldığı için bu şekilde dört kenar fiyatı 1000 TL'den yapabilirsiniz. İşçiliğiniz düzgünse daha üstünü de yapabilirsiniz. Fiyatlar işçiliğe göredir hanımlar. Evet hanımlar, bu yeni modelimi beğendiyseniz beğeni yapmayı unutmayınız lütfen. Bir sonraki yeni bir modelle görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.